Ikon Yesus dodong aku sahala kuliludo rapon Yesus boyong mona talumu suinaro dan mati ada di sini Tuhan Yesus gamaki saiki hutonoku Yesus olowa namai ikon Yesus dodong aku molomar sitanona tu ibana hutinggalan nasana pasoratan yang mati ada di sini Tuhan Yesus gamaki saiki hutono. Tes 1 2, tes 1 2.
Horas Madita. Shalom. Parhaladu AKP Jalalu Racimahi. Pasaton tusude ruas. Do tutamu nomor minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madihita. Tapuji matuatta tabuka masuk. Marede mahita sian buku ede nomor 10 todu ayat sada ayat onom dot ayat sia. marhite-hite guarni de bata ama do guarni anakna
Tuhan Yesus Kristus, do goar ni ton di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ende on hamuma di Jahoba ende na baru. Anunga di pabahin ibana akka halongangan. Nunga di pabotohon Jahoba hatuauna. Nunga di papatar ibana hati goranna diadupan ni akka si pelebegu. Nunga ditupai tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. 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 Martang yang maita. Ali Tuhan debata surumat tod di perbadia turuhanami. Asa tarapul situ turuhanami marhite hite haheon ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus jala asalam ganda haporsiaon nami. Marhite pakirimun na mangulu. Asa tok tonghui hotami. Nahehe dohami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian namatei. Amen. Tapuji matuhatta, marede maita sia buku ede nomor 362 ayat sada. Tangyo namuma patit ni debata na dienet sian buku pesalmen bidu 10 ayat onom. Alayang guahu marhapo satu asni ruham duau. Ikom marolop-olop rohaku mida pangurupim. Marede maahu tu Jahoba aideng gando uhumna tuahu. Ima sahakna atong rak martangyang mahita magigurugu tutuata taringot tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugu imahami, mangulahon na obar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhatta, marhiti buku ede nomor 310 ayat sada dohot ayat 4. Oh
Tatopotima dusata tua dupan ni debata martang yang maita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargugu na suhatu dusan. Pardingga basa doho jala rodi saliling na doasi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot dohami mardosa maradupoko. Jala jot husungguli hami rimasmu. Marhite sian akka pangaloson nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangaloson nami. Unang alang asini roham, saya urupi mahami. Ho ali Tuhan di bata hatuon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Roma hamu tuahu asa mangulutod di muna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosa muna songonabit bunga dapdat. Botardo bahenokku songonitak. Nang perara songonabit hasubba. Gabi songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kor pujian dari Ama Joshua.
Tapuji matuatta sia sangam ni Jehovah nomor 500 onop lalu bagian B ayat sada. 3, 2, ya. Tabigi maha tani debata turpuk epistel di hari Mingguta sadarion. Nah dienet sian surat ni apostel Paulus tuhuria Kolose bidutolu mamuka mai sian ayat 15 sahat rodi ayat 17 marsikat suring mahita majahasa. On mahatana. Jala dame ni Kristus ima mangarajai di bagasa rohamuna. Aitu sido hamu di jauh. Di bagasa sada daging, gabi parroha mauliate maahamu. Di ayat 10 itu rap kita. Jalanasa siulaon manang di hata, manang di pabahena. Unai tahe marhite hite guarni Tuhan Yesus. Ut madok mauleate tu di bata. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hata ni di bata. Jala naupiopsa. Amen. Terpuji tuata marhite sangat ni Jehovah nomor 575 ayat sada hutmai ta jongjong. Puji
taha tidakun maha porsiautai songon nahina tidakun ni dongata saha porsiaun disadok portibion rak mahita medok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatudosan na tumupalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuon si Maria na gabe-gabean siat tondi parbadia andorang sohabuan ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru ni tanong mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana memulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu do nama au pursia ditodi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan hal Kristen akka na badia do dihasesani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu do sugut daging ni halak naung mate do dihanguluan na sora sudah amin. Tapi gima titing ni huriata najinahon ni sahalak parhalado ni huriata. Nama saya diuriata kenalan pemasaran diuriata di minggu tasedario minggu tanggal 7 Mei 2027 imam minggu kantate ende hon hamuma di Jehovah ende naim baru topik ni minggu marende mahamu di Jehovah ale sandok tanon 2.1 Sermon Parahlado. Sermon Parahlado pada hari Selasa tanggal 9 Mei 2023 libur Manang Matsohot. 2.2 libur sermon wek dan kategorial. Dalam rangka menyambut dan memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus, maka sermon wek dan kategorial diliburkan atau Matsohot tanggal 8 Mei sampai dengan 20 Mei 2023. Kegiatan sermon dimulai kembali tanggal 23 Mei 2023. 2.3 Pelayan Firman. Pada hari ini Minggu 7 Mei 2023 dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB yang akan menyampaikan firman Tuhan adalah Pendeta Dikson Sidinjak MTH yang datang dari kantor HKBP Distrik 18 Jabar Tendi. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. 3.2 Persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 7 Mei 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. 5.1 Jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu 7 Mei 2023 telah pindah ke anggotaan keluarga Tumangkor Minang Boru Panggabean dan 1 orang anak dari WEK 7 ke gereja HKBP Balai Endah Bandung. 5.2 Pemberkatan nikah warta pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Abel Gustinus Siahaan, putra dari Bapak Nalom Siahaan, Ibu Polmaida Berupardede yang beralamat di Komplek Bukit Cipageran Indah, Blok B nomor 27 Cimahi.
anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk poin 9 dengan Saudari Putri Yolanda Lestari Marina Boru Pardede, putri dari Bapak Marasal Pardede, Ibu Erina Boru Pasaribu almarhumah yang beralamat di Jalan Cikaret, Cibinong, Bogor, anggota Jemaat Gereja HKBP Ciluar, Resort Ciluar. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 20 Mei 2023 di Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. 5.3 Konven Distrik atau Sermon Distrik. Pada hari Senin tanggal 8 Mei 2023 akan dilaksanakan Konven HKBP Distrik 18 Jabar Tenji di HKBP Bandung Barat. Pendeta Resort dan pendeta fungsional akan mengikuti kegiatan tersebut. 5.4 Monitoring dan evaluasi sentralisasi keuangan HKBP Distrik 18 Jabar Tenji. Pada hari Senin tanggal 8 Mei 2023 akan dilaksanakan kegiatan monitoring dan evaluasi sentralisasi keuangan HKBP Distrik 18 Jabar Tenji oleh Komisioner BPSK bertempat di HKBP Bandung Barat pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Adapun utusan dari HKBP Jalan Lurah Cimahi yaitu Ketua MPA atau Perartaan Huria, Bendahara Huria, dan Sekretaris Huria. 5.5 Kegiatan Pendeta Resort. Pada hari Sabtu dan Minggu tanggal 6 dan 7 Mei 2023, Pendeta Resort izin untuk keperluan keluarga di Tangerang. 5.6 Sumbangan PT Telkom Indonesia. Gereja kita menerima sumbangan CSR sebesar 100 juta rupiah dan bakti sosial pasca sebesar 10 juta rupiah dari PT Telkom Indonesia. 5.7 Sumbangan pembangunan. Telah diterima sumbangan material semen Padang untuk pembangunan dari keluarga A Panjaitan Inang Dokter berupa Pardede P4 berupa 50 sak semen. Sungguh 5 nama Saduriata Minggu buat teman nama masing-masing. Tapuji matuhatta marhite sian sangap ni Jahoba nomor 500 itu ayat sada dohot udukna Hukma tapapungu pilihan 1A dot 1B nadu menggat.
dame ni debata na sumurung sian saluh naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi ni bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom, selamat hari Minggu amang inang. Mau lihat tema di debata napatol hason hita tu bagasan minggu tasadarion na mangalihon hai pason di hita saluhukna alani asa dumasip parsaurata songonai tak kenal maka tak sayang alani tongma upata daho kami diri nami di parsaurata di bagasan sadarion. Ada orang soi perjolu maju husapa nang aka amang inang warga jemaat kita dengan sahaporsiaon na mungkin mengikuti ibadah on secara online di Jabu. Selamat hari Minggu sikop ma asini rohani di Bata di Hamu. Jangan beralih dari channel ini sekiranya sampai akhir ibadah nanti. Terima kasih. Ahu Pandita Dikson Sitinjak mengula di kantor distrik KBP distrik Sapulalu. Nah walam buru ni rajai buru si hotang di pasu-pasu di Bata di hami dua dakdanak. Ale dembu hitarap nuaing ala marhuta di Cirebon dobe keluarga hami ma di huta Badungon. Mulati ma barjolo kamanginang horas ma di hita saluhna. Tapi gema jalata jakon hatani de bata berita nauli ni minggu tasadarion lima sian sada kronika bidu 10 onom mamuka mesian ayat 27 sarodi ayat 28 tapai butiut ma di bagasar rohata songonum ma didok endehon ma jahuba ali sanduk tanoon bari tahun hamuma hatuaona ganup ari pajojor hamuma di tonga-tonga ni halapar begu hamuliaon nai di tonga-tonga ni saluh bangso halongangan akkana binahen nai aina timbul do jahoba jala tama situtu pujion nasokal do ibana mengatasi sudi akka di bata ayaji-ajian do sudi di bata ni akka bangso barbegu ala yang go jahoba nong majadihon akka langit hato ngamon dohot hamuliaon di joluna haguguun dohot hinauli masa di bagasan ha badiaon nai hamu wale akka marga ni akka bangso sai leon hamuma tu jahoba leon hamuma tu jahoba hamuliaon dohot haguguun imasaan itu boy amang inang hita huria na hinokom ni tuata Tuhan Yesus Kristus. Nah sudah kita mengatusi jalau botosa songo guarni minggu ta ima kantate ima minggu merindi edo kamuma edene baru sada di Jahuba jala sudah jul mal di Purtibiodo mungkin boy dohonon memiliki kemampuan lahom merindi jala EDI manang bernyanyi nga sada bagian yang tidak terlepas jala satu nuaingon ide buido diperlombakan lebi tarboto isi mana malu marindi jala aka juarane kita betar barita mi bahkan buido marhitina marindi kemampuan marindi gak bisa ada profesi bagi jalan hidup ni sasa halak di nguluna di Portibion. Alainan yang berngota mang inang di tonga-tonga di turputon songon halak Kristen na porsia hita di debata ahado sialana hita ikon marende tutu mangedehon muliaon di Jawa jala ahado syaratna songon syarat ni na mengikuti Indonesian Idol do ba mula dong syarat-syarat na songoni mengikuti Indonesian Idol misalnya adang pigara hita na buyan nomor maride alai tabereng ma maride itu turpu tahun dangi gabi persyaratan
nalahu merede di tengah-tengah ni nguluta julmana di hasiang anon. Totu songon halak na porsea hitan na marojahan di hata ni debata ulahon paredionon markno mutu ha porseaum. Jala paredioni ima ikon na marojahan jala sian hata ni debatado. Jala edei madalata laho mamaritahon abal gaun habong galon ni Jahuba ame sialana. Memang tutu dang terlepas mulu hita secara budaya kebiasaan di hita di gereja di hita maride manang di aka ibadah di aka permingguan. Ale tabir ma ahado dasorta lahu mangidehon manang mamuji debata. Dung ojak poti perpadanan di udung-udung nabadia na pinajongjong ni Raja Daud di patari dahon nasida dolas ni roha tu debata marhite pasah ede puji-pujian tu Jahuba. Anu sesuatu di si na menggerakkan rohani rajai doh natoropi dung ojak mulak poti perpadanan ni tutonga-tonga ni bangsa Israel i jani taida. Begitu sentralnya peranan ni poti perpadanan ni ngulu ni Israeli. Ay maninggor di patupan nasida mapersompaun na penggal marede marulopolo marlas ni roha nasida mamuji goar ni Jahoba mardongan aka uning-uningan nama say sasak suara nabi kium. Ido aka manginang perjulu. Poti perpadanan nido nagabe sialana bahkan nagabe inti hajongjongan ni bagas joro nani pudian ni hari pinajongjong ni Raja Salomo hapiahan ni poti perpadanan ni imana marisihun batu patik hanguluan marisihun menaroti surgo do tukut hamalumon ni si Musa dung di pudian ni hari yang mulane holab batu patikido. Poti perpadanan ima na melambangkan kehadiran ni debata di tengah-tengah ni bangsa Israel na satia totong mangaramoti bangsa na mamasu-masu di bagasan haluan sian akamusu dohot sian waso hahulumun ni portibion asa debata na sasadaido na berperan ima debata na paluahon na sida sian parahatopanon Misir dosian huasa hahulumun ni portibion na gabe padan ikon sioloan ni bangsoi ima Jahuba debata unok manang intini paredeon pamujion persopaun di tonga-tonga ni ngulu ni bangsa na pinilit ni Jahuba. Napadua hon hamang inang tonga-tonga turpuk tahun songon dia do hita jala ahado sialana hita lahu mamuji debata dung di bon mulak poti perparani satu tonga-tonga ni bangsa ni Jahuba isian bangsa perbegu Palestin ima turputau alasanga di sita sian Israel mana masa gabe masa ma akabura dot akasahik di halak Palestin wujud di tengah-tengah nasida poti parpadanani jadi mabiar nasida oh ya hadun nama saun alani poti parpadanon gabe masa akasahik di tengah-tengah gabe mabir nasida gabe marsakap mana sida lahu pangulakon poti parpadani tuhalak Israeli ay sanga dari purwana sida naung talu debata ni Israel ala talu bangsa Israel marapurang
Doh hape di bata telu di rohana sida. Alai marhite-hite nama sai gabe tarida ma gabe patarma Jehovah sadiri manaluhon akka di bata bal gana-ganani hala Palestini. Hidung bahin dinok ay tibul do Jehovah jalata masitutu pujion nasok kaldo ibana mengatasi salut akka debata nina di ayat 25. Artinya hamun kadonga sahapor sandang gabe tempat manang bagas coro manang udung-udung na mano Tuhan manang membatasi kehadiran ni debata. Ale manang di dia pe debata hadir. Lahu patu pahanguluan hangaluaw ni bangsona. On sangat menentukan non di warna manang budaya manang kehidupan ni parsobauta pamujiota itu di bata. Dang dibatasi tempat, dang dibatasi inganan Allah berkarya Allah berbuat. Bagadalah sendiri do memorangi aka musuna asa tung sonang asa malua bangsona pinilit nai ima nahinalomoni de mata asa siani aka amang inang tabuto mululang dibatasi tempat tutu ingana pedang. Jadi songon dia dong praktek na dinguluta si kanupari songon halak na porsia hita manang di dia pe bagas joro jongjong manang di dia pe bagas ni mata Jehovah jongjong dang boy tabatasi waktu isarana holan tiki hari Minggu do gereja merbuka lahu martangiang lahu mamuji lahu marsobbatu de bata dang boy tabatasi sa tungna manang na manogo pe manang na ariam manang na botari pe manang na borngin dang terbatasi hita tempat do inganan lahu mamuji lahu mangedihun warni Jehovah. Gala mulo tayo itu foto nakisong di bulan ini do kami mulo pala no di bain songon syarat-syarat serta ni Indonesian Idol dangarok kita nagbuhi dohot lahu maridde lahu memuji di bata sian tahun tersongona secara spontanitas tu ajakan lahu mangidihon Jehovah. Artinya lang apa larong di ban si persyaratan ko jolo para dio do misal lahu na sa buhay tadi Jehovah. Di jolo ni poti parpadanan na badiay. Ikon jolo tapatu mando na sa buhay tadi ni Jehovah daw. Artinya tu songo dia pe keadaan ta, songo dia pe situasi ta. Dang boy gabe sialana gabe alasan di hita dang memuji di mata sudedo hita talut laho mangedehon gor ni Jehovah di bagasang ulutol totu adong dua sialana ima naung di papantar di mata huwasona alay tungdo adong nang meredde hita isarani alani pengalamatta secara pribadi di tonga-tonga ningguluta. Itu. Cidang arong si dalian di hita dangikum mamuji di bata. Dangikum mangedehong kuarni Jehovah. Manang songo dia be kualitas ni suarat ta misalna. Dangarong gabe alasan ni. Sudedo hita. Woi. Mamuji di bata. Jadi sian tutu yes niroha habor seyaon do pakirum mulai ati manaki di korama ade
Ay memang mulu amaw maridi. Ay turse songon nasado pakilala tu benua giceng. Jadi mulu na di hari Jumati di Patupa pertanyaan ama distrik di Cikampek ay turgo do gereja suarai bigium. Mulu jamitania am paresis tamad urubani baitor sekira nang sahat do hera nang kasuru-suruan itu maridi. Mulu kaama marede mulu markur nena ale memang atong ido muse ulo tadi surgo yandi mamuji-muji de batado ayano ulo muna mulo sata mut surgo inna mamuji-muji de bata mangedehon gowarni jahuba napatuluhon kantate edehon hamuma edene baru sadam ama edehon tamang huton turbukon amuna kadongan sabor saun di bagasan kuarni tuata Tuhan Yesus ia poti parpadanin na songol lambang kehadiran doha satiaw ni debata nagabi unong hanjong-jongan di bakajoro artina tanpa bakajoro ipe hadir do debata patudo kuasona alanya au judi tonga-tonga di Palestina pe patardo huasona di taluhon Jahuba dua kagana-gana nang wujudi perdalanan poti parpadana ni mangula do huaso ni Jahuba tu halak naramun nama jonohi jalama jama poti parpadana ni gabe marhina mago nang wujudi tonga-tonga ni udung-udung na badiai pe ado orang sojong-jong bagas jore patardo nang kehadiran ni debata di pasado puji-pujian do tangiang tu Jahuba jala di tangion de matado tangiang ni raja daw nang pe di tonga-tonga ni udung-udung do pe dangdung do pe ibana di bagas coro dangdung do pe ibana di tonga-tonga ni marojahan batu na pir doakap bangunan-bangunan pernak-pernik na begitu megah song tanda cirigas ni bagas coro hadir do patardo kehadiran ni debata ido nanangi dehonota alani amuna kadongan persobangotan pamujiota tu debata tidak sebatas keberadaan manang kehadiran di bagas joro manang gereja tangboi dibatasi alai kang satiaun ni debatata di bagasan hati goran do hasitongan do habadiaon ido si ingototta ido nasonna uta bayak ko dua kamanginang ok sugari do hoti tanuaing porsea jala tergantung holan Jerusalem do inganan kehadiran di bata bakajoro imana di Bukit Muria tari marai na inganan ni hajong-jongan ni the Dome of the Rock manang Masjid Al-Aqsa nuay jala sa tanway kala jahudi dangarong bakajorona matong luar biasa ro la jahudi unaki la Israelon tanon na ro tano hutana ro huta itu kan tetara ro tetara alerang boy alai punya surat izin membangun bagas joro hatan itu hatta do ikan aksugari do tita tu si porsea jala tergatuk tu sita hita bi kodo marsigulut tu inganani songon na masa sahatu nuaing jeuna pola se mengeluh hita hagabibiona de maulo surat izin membangun gereja inake carung do yage alai tunggu gurang buriat tanah punya surat izin alai anggo Israeli na pestarinin na nagano surat izin na tuwe ni man ro tuata Jesus si peluai tu boru-boru Samaria aro didok naro mati kinan wang
jalan ngaroi nuaing gabe dang didolokan manang Jerusalem pertangyangan tuamai gabe di bagasan ton di dohot hasitongan akka pertangiang tu de bata alani akamang ikut sumurung matong paridiota ikut sumurung umaga matong pamujiota paridiota tu de bata amarti bakok kala Yahudi. Itu tong nak pola sali nak terperbanding kedua hala Yahudi kan nak pensopersia nasida ala Yahudi na sopersia di Yesus sudah nak pola sali baru terperbandingkan atong ala memang tong do siya kala Yahudi do haruan ni keselamatan haluaun jadi kuno mangat jalau mangat do musik tapi gumurang ko siya kalahi gurang ko uning-uningan dihitakan adong ko taganing karatung arong do arong se de sarune arong se asapi arong gitar segala macam mame Yahudi hola tarompet do dia lai hola sangkakala ini bota lai ini ko sumurung do pamujiota tu de bata ana parpudi makamanginang songonna tiurario taringo tuha majunun on ala edero nang memuji di batano kan taringo tuha majunun na joluani tarparita ro paddohan namadok dingo tamu dia kamangina lituddo sibolis tumangihon edeni halak Kristen kan hidup magoro berikatiro sibolis laho molo di bege itangihon molo marit di halak Kristen ala yang gunway nga kamay nga sebalikna ala ni hamajunun buto muro ana masa noeng marutung go sibolis molo di dehot eden ni halak Kristen nga marutung be sibolis noeng bahasa dia cara namang paditanay hamu sa mga pinakajarana so itak ko mo no sebagai penistaan agama toren hamuru pani. Idiro baro cara na sibolis kayo marutung mangedyon eden nila Kristen. Betul berkamu na TikTok kan. Ngaro aka soal Kristen mangedyon aka eden ni gereja kan. Biro kan sa petara barita kan. Badapo cuat dui kan penghasilan dui sa TikTok i. Aka na soal Kristen do manged memang ngaro go nagabi porsea. Alina sa mangedyon eden ni halak Kristen. Anong guna gabi porsea? Alin pasti memang ngado na marutung. Ba nilok major si polis rupani. Ala soal Kristen di mana kan? Mulu di anu kafiran non ba muru tu hatta Yesus kadang bodo honok kan? Di luar ni hala Kristen taruh kafir kan? Sakita ro parjolo stile sabutullah ade. Di luar ni hala Kristen hita ro madokoni parjolo kafir alai dora itu hatta hita madokon kafir ade. Agabi diuhumi debata hita nomolo taruh dong ata jolma kafir. Tetapi kenyataan doi kami marutung ko lahir tong ala dia dehon deni halak Kristen artinya amuna kadongan caha porsiaon marede bernyanyi itu bukan profesionalisme alai haborsiao doi na marisihon pakirimun marhide deido tambari taun hatan di debata gabe tubuh mah bakri mudak kola na asal dia deh sapin alain yang berhiti pada dionipe nalat tadui laho mamaritaon hatan di bata bukti na gabe gudangku na porsea alani arong doni ngomma namang edehon ede puji-pujian manang ede rohani i ninna di istilah sinuangon Uria nahinokop nito hata Tuhan Yesus Kristus. Tentu saya marasing-asing biru rupani aka pengalaman do aka sejarah kehidupan. Berdomu taringo tu ahado dihita ubahin kun songoni sunguru kita lahu mangedihong guar ni Jahuba ala debata papatarhon hamuleona patuduho kusahuasona. Mardomu taringo tu hajong-jongan ni gereja
manang bagas curo sada cerita dinelaho papurhaton ya konna do parumenna ima dung masohot gelenga sia juluna do masongonon tu parumenna inang mululaho tu pokkanan nun majai mahamu pitur buat inang dah eberne belge itu belge buat eberi inang jadi berpikir parumen non tu haru belge nu ayangun eberu benun borak nayen nun lahu manuhukonin narohana dungi di lalam ni hari dungi isukum mah ayah anu lapatan nyon inang si matuaninna mulu belga bermu belga ma inganan ni aek moloro udan inna ui dua ke songoni do akamanginang Tuhan bekerja jala di boto de bataro menengah narik kok dihitam jadi unang khawatir kita istilahnya terpasang karejong jong ni belga ni bangunan ngatin kat tul Bang dia berpikir buharan no paujuk kononin dah kan sediro hebeng tu sonin na hola jong bangunan ni bagai marwad do sudi kan tapi gina kaning adung dana CSR sian PT Telkom 100 juta adung musi 10 juta naik puji Tuhan soni mapanari honon di mata oh mana gabe songon hapani dangio dihita di mata patu duho kuasona lahu patu paho kasona ngata i mandalata memang ikut luar biasa do parediota pamujiota persobota tu debata di tonga-tonga ni huriata HKBP Cimahi Jalan Lurahon amin peniru ikut luar biasa ay marrumat do anggo nunggu balga eberi rodo udani go eberi ale molo geleng eberna baro udan na gudang barang tertampunga ga bisa burdu tu songoni do si ulau tahun baik kita sebelga-belgana rodo Tuhani laho masu sikap doi ima pamujiota dasonna ikut ta puji de mata komposra alana de batasan kiri be mana porang itu maradu pomusuna tinggal tenang maita aido hapor syautai jauh baru mana porang komoko pamu asal hohopamu ninna jadi ikut akan hohom dohita mardame sonang dan berbeda-beda kayak betul ai molo akan berbeda-beda hol na humasusa na sopos dorohani di debata gudang ge pikiri hol musuh do sudui no aingun jadi una pola ta pikiri ta pasah ma tu debata seorang mahita memuji Tuhani maka mau lihatehon sudah dengan ni basana perupa ni dangarung nagbe syarat takuboto mga dehonon dangarong si bainokku dangarong si patu pauku sadok tama ikon edehonota ikon pujiota debata asa lamarruamma tamado pujiota debata marruado akapasupasuna asa sonak kita di tonga-tongol ni ulutta sikano pare mulate makamanginang di tonga-tonga ni pumata sadarion di pasus-pasus debata mahita di tonga-tonga ni ulutta sikano pare amin martangyang mahita puji-pujian hasanga puma di kuarmu jauh pada bata amang dengan bahasa dong sikok do tutu ali Tuhan pasu-pasum nama alihung gugu hasonangan hati urun dami do pos ni roh di hami sahur di bagas hatikyon jala jauh-jauh mi tetuk kali Tuhan jauh-jauh nabadia laho maju ham tu bagasan persauran nabadia di tonga-tonga di parminggu nami sadarion pasu-pasu malai Tuhan persauran namun pasu-pasu pujian nami alai Tuhan lumoi malai Tuhan hatami asa gabi buni ne paru malai Tuhan jala bui marparbui di tengah-tengah ninggul nami sigan pare meluho Tuhan madukani hami tabba madi hami habis taran habis suhun lahu mangatusi mananda sudia kapabayanamu gabe tok tong magok puji-pujian sian rohanang pamangan nami be di tongan ngul nami siganu pare
Mula ti matuhan dia kapasupasum nuhubin aku bagi hami katiting di bagasan permingguan namion. Dia ka program ni huria nang akan mardalan lumubin nang akan bardalan itu nang tupa pasu-pasu malituan bui mardalan aka programi tuk sudah dengan ibasam doa sini roham asal marsonang-sonang sudah ruasmu lubuya maka manami nanam perhaladu di tonggo-tonggo ni huria nami di Hakabipi Cimahi Lurahon. Pasu-pasu maka keluarga ni ama nami tu manggor inanang penggabian nang pidatu huria Hakabipi balik enda Bandung masa tutong gabi huria na burju na sida diinganan niya lemang tutong pasu-pasu akka ulaw na sida nang lumubi di sakap parbogasong pardongan sari pion manghutup patik miya lituan didongan nami Abel Gustinus Yahan dohot nengoran na Putri Yolanda Lestari Marina baru berdiri di tanggal 20 Mei 2020 nangro di tonga-tongan huria lutuan pasu-pasu ma kana posom na nang marahasotan lituan leo kahipason padawa ka abata pangguturi lituan asa tiursa ulaw ni di hari ha so ni malituan keluarga nang naposom pasu-pasu pargugui asa sikop pakubasyoni di tonga-tonga ni arina kay malas ni roha saluna nang sermon tari minggu manang marso alituan di distrik Sapulalu nanulo naman pareses narodo bepeskali Tuhan lahu mangibati distrik namion ala sebagai juara sada di presentasi sentralisasi keuangan HKBP di Opason asang gia bui mardalan nali Tuhan ulau ni di bagasan nah dengan so ni mali Tuhan nang dia manami keluarga Pandita Resort Pandita ASEAN si Mamuran do nama nami keluarga Pandita Serait do boy ala Tuhan manguluh kurion makubasi lo kahipason na liamang yung gugu habisu satu tong ali tong mardong atokko na martaba-taba akka habor siya undot harajomi di tong-tongan ni kurion nang pembangunan palituan na mardalan tarlumubi pasu-pasu malituan akka pilihan na pinasahan ni Rusmi say basiko palituan dia katangan namang rehon akka pasu-pasuna di tongga-tonga ni akka kebutuhan ni pembangunan lumubi li Tuhan so ni manang akka persembahan na tu huria li Tuhan pasu-pasu li Tuhan akka tangan namang alehon tutong ali paturong makapangabahan di tongga-tonga ni ngul si kanu bare lumubi nang hahay paso na li Tuhan asa tong musi martabatab bali Tuhan akka silas ni roha di tongga-tonga ni Rusmi lumubi si pilihonon na tuha kasan harajawmi atong aliamang manipat di bagasan sadarup ya li Tuhan ni pajungon nami nang paraminggon nami pasu-pasu mahami na pungo na li Tuhan pasu-pasu akatang yang ngami li Tuhan di botoro manangali Tuhan dia kaparkilengon na li Tuhan dia kaparkarejuan dia kaparekonomian hari honom wali Tuhan tutong nang dipakubasyon ni Kor Ama sa itong tabaho na li Tuhan hasadaon do akaswara na tiyo asalam tu sana tu sadana na sino to katika nang pasahaton di puji-pujian ni dapo tu ado pango so ni mali Tuhan nang dia kaparhubas para musik na mali Tuhan nang dia kaparhalado na mali Tuhan say pasu-pasu mali Tuhan sa di homa mali Tuhan daging to din nami manipa sa darion homa dungan nami asa buy terlakaw kami lakka nami nature muluho manghutok kami calo mali Tuhan tangyang ngamion no pasatami di bagasan jalan marhiti goran ni anakmu nasasadi haulongan ni roham Yesus Kristus Tuhan sioko si paluhami pinuji magwar mohot may rodi saliling-liling amin. Tong tapuji matuhata mari de mahita sian buku de nomor 525 huk mahita pasaha pilihan.
Batangiakon mampeliatan apungon tu debata tapauduk bemarohata. Ali debata amanami nadi banua ginjang hodo haroroan ni salut sileho-leho na denggan do nasa uli bahasa nama uli utus. Upasahat hami masih anani lehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalum may gabi uap na khusus di jalum. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasyang hami pelianon pati bulhon harajomu. Di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam gir-gir hami maduk mauliate tuho. Salam utadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami nadi banua ginjang sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajaon. Sai saut malomo niroham di banua tongaon songon nadi banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur homadamena tutodim.